Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, turabaramukije bivanye n'umwe wese aho aherereye mu mpande zine zigize isi, no muri métropole 18 zigize Kibonobono Oil, mbese no mu ntara zitanu nziza cane zagutse z'igihugu cacu c'u Burundi. Turabahaye kaze kandi kuri televiziyo ya Kibonobono Media. Murayibona ngaha turi kumwe n'umushitsi, umuntu w'umupapa asa neza, yiyubatse, ari muri opération 1 million kabisa, haba ku mubiri, haba no ku mutima. Rero yuko aryohewe. Turakuramukije. Mahoro cyane. Ku mazina banyita Blaise, ariko hariho n'abanyita Baraka, yose ndayitabira. Kumbure nari kuryoherwa no kumenya namwe, na cane cane bariko baradukurikirana, yuko bifuza kumenya: mbega muri bande? Uyu muntu asa neza gutya ninde? Ajejwe ko munambaye gilet ya Kibonabona? Murakoze cyane. Jewe ku izina nitwa Nsengiyumva Prosper, nkaba ari je nizewe kurongora iyi métropole ya Gitega, nkaba ndi ngaha nserukira abamaze kwinjira muri uno muryango wa Kibonobono. Nico gituma mbona nambaye ino gilet. Aha naje nserukira uwo muryango w'abanyamitahe bamaze gushira imitahe mu muryango dushaka yuko uzoba wagutse. Dutegerezwa gushaka yuko uwo muryango uzoba ugizwe n'abantu 1,000,000. Aha rero tukaba turi ku kivi muri ino ntara yagutse ya Gitega. Karibu rero mwisange, muryoherwe, ni ahantu heza cyane nk'uko mubibona, na ndetse nk'uko bivuze, turi muri opération 1 million. Natwe rero iyo opération kugira tuze tuyishike ko ya 1 million, nuko dushaka gukorera muri iki gisata cyo kurima ikibonobono, tukongera tukagihingura, ibyo duhinguye tukongera tukabishora. Tuhejeje kubishora rero, tuca dutangura kwifungurura imisaruro. Uyu mubiri rero ubona mfise rero, aka n'akanyamuneza kuno mugambi uteguwe neza kandi wizewe n'abantu benshi cyane bariko baranawuhurumbira. Mfutse uburimye ngo ndakuraba aho imbere ni sawa, gambaye agashati kera. Ibintu byo kurima kweri n'abantu b'abantu b'abanyabirato na hehe na hehe? Murakoze cyane. Uno munsi turi ku munsi wa gatandatu, umunsi w'iminsi mikuru, na ndetse umunsi dusozera amasengesho y'umukuru w'igihugu, aho turiko turigina imyaka 5 iheze ari umukuru w'igihugu ayoboye kino gihugu, Evariste Ndayishimiye. Yubahwe. Akaba ari umujama w'abajene. Umujama wo gwaruka. Umujama w'ugwaruka. Neza cyane. Hama rero natwe naho ubona ndi mu birato, twaje kwifatanya nawe, utibagiye yuko ari umunsi usanga hariho imanza, tuza kwitabira n'izindi manza zitandukanye, mugabo ariko kubera wa mujama w'abajene yaduhimirije ati yamara nihagera ku wa Mungu cyangwa hakagera ku wa gatandatu, ku munsi wo kwambara ibirato, ataho bukera ku wa mbere murabikura. Murimo. Imirimo izoba itanguye. Murakoze cyane. Watubwiye yuko urongoye Kibonobono ngaha muri Gitega. Yego cyane. Kibonobono turayizi, nye n'imbono David ayivuga. Yego nawe cane. Bafashanije hariya aye, vuga ku biro bikuru n'abanyagitego baba bayitahura kurya tubona yivuga, canke baracakwega ukuguru? Mubona gute? Abanyagitega ntibakwega amaguru, ahubwo barabitahura cyane rwose, na ndetse kubera ari n'umugambi uje gukorera mu bintu by'uburimyi, nawo ubu turi imbere ku rwego rw'igihugu nka nyene icubahiro, akaba ari umuntu ashigikira cyane igisata c'uburimyi n'ubworozi. N'uyu mugambi uyu w'ikibonobono, w'iki giterwa c'ikibonobono, ni umugambi ufatiye ku burimyi n'ubworozi, kuko iki giterwa ntigishobora kumera neza mu gihe utagihaye amase y'ikirundi, ajya y'ibitungwa, ajya niyo atuma gitagata kikamera neza. Hama rero umugambi barawukunda cyane, kandi abantu benshi muri ino ntara ya Gitega bariko barawijukira rwose, kuko babona yuko ari umugambi uzoba ufitiye akamaro Abarundi benshi cyane, na ndetse cyane cyane muri ino ntara ya Gitega. Ni umugambi mushasha, aho twahora tubona kino giterwa tugicako tutabona akamaro kaco. Mugereranya, mwa mugeze ku bantu bungaha muri Gitega, abanyagitega bangana gute bari muri koperative y'abarimyi Kibonobono ku biharuro bihari nko kuri uno munsi? Murakoze cyane. Ibiharuro ubu dufise, turiko turarenga mu 400 y'abamaze kwitabira uno mugambi. 400 mu ntara ya Gitega yonyene? Mu ntara ya Gitega yonyene. Naho nyene si ya ntara yagutse cyane iyi duheruka twinjiramo, ni iyi ntara ya Gitega twahora dufise, ifise amakomine 11. Ni ukuvuga iyi ntara yahora ifise iyi komine Gitega dusanzwe ubona twicayemo, akabona komine Bukirasazi aho hirya, na komine Makebuko ngaho hirya, tugashika na komine Itaba, komine Gishubi yahora yitwa Gishubi, komine Buraza, Ryansoro, Nyarusange, tugaca tugaruka rega no ngaha hirya mu mavukiro ya nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, aho hirya mu Giheta, tugaca twegereza hariya hirya ibugendana, tugaca dusozera ku mupaka w'ahahora hitwa Ingozi, ikomine ya ihari yari ihari yitwa Mutaho. Aho rero niho jewe mu burongozi bw'iwanje ngarukira. Ni ukuvuga yuko abo bantu ndakubwiye ntibarenga ngaho, niho bose bariko barava. Munsi muri Gitega bageze ku bantu bageze ku 400 bari muri koperative y'abarimyi b'Ikibonobono. Rero uri umunyagitega ukaba utari muri abo 400, avuge kuri kurahomba, nubwo je ndayivuze atari je nateza kubivuga ari ngaha. Ikindi numvise nuko uyu mugabo mwatoye ngo abarongore muri koperative Gitega Ikibonobono Gitega, mwamutoye abikwiye. Ndabakeze ko n'umugabo azi komine zose zo muri ino ntara ya Gitega canke se zo muri métropole Gitega uko zingana, kandi akagenda azizunguruka. Ubwo ni ibintu vy'iteka kandi vy'umunezero. Bwana Perezida, muri koperative Kibonobono Gitega, usibye uburimyi, ibindi bintu mukora ni biki? Muri koperative métropole ya Gitega, mvuze métropole ahataza kubitahura, métropole ni nk'ico novuga province mu Kirundi, ati intara ya Gitega. Hambavu yuko turi mu mugambi wo kurima ikibonobono, tukongera tukazogihingura, tukazongera tukadandaza ivyo ibi bizoba bivuye mu kibonobono. Hambavu y'ivyo, turafise igisata twashizemwo co guhingura amasabuni. Aho rero muri métropole yacu nziza ya Gitega turadandaza amasabuni meza cyane amesura, amasabuni akozwe mu kigazi. Isabuni imwe tukaba tuyigurisha amafaranga 1000. Na ndetse rero burya rega naho nakubwiye yuko ikibonobono turi mu mugambi wo kukirima, abantu baza baranakirimye. Hariho n'amavuta rega amaze guhingurwa muri ico kibonobono. Aha nyene iwacu muri métropole nziza yacu ya Gitega, ushitse ku biro hajya hampande ya poste, mu nyubakwa y'imyuga, aho ariho dusanzwe dukorera, uzohasanga n'amavuta akozwe mu kibonobono yo kwisiga. Ngira nkuko wayivuze rega, aho ubona wavuze ati ndayagayaga, aha nta n'ikindi nisize, nisiza ry'amavuta y'ikibonobono. Aho iwacu rero uhashyitse ayo mavuta y'ikibonobono, uzohasanga amavuta agurishwa 10,000, ayagurishwa 15, ayagurishwa 20. Vy'amasabuni nabikubariye rega. Hambavu y'amasabuni hariho n'imbuto zirobanuye, aho bukera imvura niyatasura, nk'uko ubona twamerereje nka bimwe nakubwira nti ega aho bukera ibi birato ndabikura, nambara ingamiya nje ku kivi. Muri iyi métropole yacu ya Gitega turadandaza n'imbuto zirobanuye z'ikibonobono. Uhashitse urakigura, ikiro kimwe kigurwa 15,000. Ni kuvuga mufise isabune, mufise amavuta, mufise n'imbuto. Imbuto. None uwo muntu yoba yifuza imbuto uwo ari we wese ashobora kuza mukamuha imbuto? Murakoze cyane. Imbuto si uwo ari we wese. Imbuto zigurwa na bene imitahe. Umugambi ubona ni umugambi uhamagarira abantu kuba abanyamitahe, bagashyiramo imitahe kugira ngo turime ico kibonobono, na ndetse tukirimye tuce tugihingura. Rero kugira ivyo byose bikunde, duhamagarira abantu kuzana imitahe. Rero ba banyamitahe rero nibo baca bagaruka bakaba aribo bagura imbuto, bakaca baja kuzirima. Bagiye kuzirima rero, tukazoza turaja no kubakurikirana, kubera tuzoba tuzi yuko ari abanyamitahe. Iyo bazoba bari baguze turabandika, iyo bazoba bari tukazoza turabashikira. Muhamagarira abantu kugura imitahe. Iyo mitahe bagura ni imitahe imeze gute, nangahe? Murakoze cyane. Iyo mitahe duhamagarira abenegihugu bose guhurumbira, umutahe umwe ni 12,000 gusa. Vy'amarundi? Vy'amafaranga y'amarundi. Muga ariko uwo ari umutahe umwe. Washobora kuvuga ati: "Jewe ndavye insiguro n'ukungene numvise uwo mugambi na ndetse n'ingene nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yahamagariye abenegihugu kwijukira uburimyi, wumvise ko turiko turashira mu ngiro ivyo nyene icubahiro yadusavye, ukaca uvuga ati: 'Nanje reka uwo mugambi w'uburimyi ndawijukire,' urarekuriwe no gushiramo imitahe irenga umwe, ugashirayo 5, 10. Ni ukuvuga nk'ubu imitahe 10 bica biba 120,000. Umwe wese rero ashirayo imitahe ihuye n'uburyo bwiwe asanzwe afise n'ukungene uwo mugambi yawukunze, kuko n'umugambi wubatse neza. Umwe wese ashiraho imitahe asanzwe afise bivanye n'ukungene umugambi yawutahuye n'ukungene umugambi wubatse neza. Yego cyane. Ariko kandi mwabuze yuko buca imvura igwa abantu bakarima. None aho imvura igwira bakarima, bazoca barima ikibonobono gusa? Mbega kirabana n'ibindi biterwa, canke mugira muhimirize abantu guheba kurima ibigori, duheba akagari n'ukungene kari karyoshe, canke kibana n'ibindi biterwa, bimeze gute? Murakoze cyane, mubajije ikibazo cyiza cyane. Kandi n'abandi banywanyi niyo turiko turabigisha, tubasigurira uno mugambi, bahora banatubaza, batubwira ati: "None gashahu ko ivyo bibonobono tuzi kera twabikoresha mu kubitungira ku duti nk'umugeto kujya kw'inyama, bikaca dushira ku muriro bikaca vyaka kujya kwibuji, bikaducanira amatara. Ivyo bintu kera twahora tubona tubisekura tugashira mu co bita ibidirigi, ya makinga y'abarundi ya kera, bigaca bituma ikidirigi canke igihofe, bivanye n'intara umwe wese aba arimwo, bigaca bituma ikidirigi ciruka. Ko ata na rimwe twigeze tubona tubirya ivyo bintu, none ubaho bukera ivyo bintu tuzobirya?" Natwe tuti: "Aho ibambewe, ico ni igiterwa ciza cane, muga si ico kurya." Ni igiterwa ciza cane kibana n'ibindi biterwa. Ni ukuvuga harya uba warimye ibindi biterwa vyose turima ngaha mu Burundi, urashiramo isemo rimwe rimwe ku metero zitatu zitatu, kirabana n'ibiterwa, nta na kimwe conona ku biterwa. Ibiterwa ivyo arivyo vyose, yaba ibigori, yaba ibiharage, erega ndetse n'ibitoki. Ega kera twara tukibona mu bitoki, tukaja kugitema tutazi akamaro kaco. Muga ubu kirafise akamaro, nawe ugishira mu aho wateye ibitoki birabana neza cane, ahubwo riho gituma no mu biterwa bica bimererwa neza, kuko burya arya amababi iyo yumye agahungurukira hasi ni ntabire. Nico gituma duhimiriza abantu kugitera, ntibigoye. Duhimiriza abantu kugitera kubera harya wari usanzwe utera ibiharage, harya wari usanzwe utera ibigori, erega harya hose wari usanzwe utera ibiraya, harya hose wari usanzwe utera ibitoki, uca uza urashirayo isemo rimwe rimwe ku metero zitatu zitatu, bivanye n'uburinganire bwawe ushaka gutandukanya, cyangwa ugashira ku metero 5 kuri 5, birabana neza n'ibindi biterwa, usanga bitotahaye. Erega na ndetse ca giterwa c'ikibonobono kica gikingira ivyo bindi biterwa byose wateyemo, kuko twa dukoko twica ibiterwa hakuja kugwa kuri vya biharage, hakuja kugwa kuri vya bigori, kica cigwira muri ya mababi y'ikibonobono. Rero niho duca turihimiriza abarimyi bagiye kwitabira uno mugambi yuko iyo bakirimye baca bitegekanya, tukaza turabagendera, hama tukaca tubereka ukungene baza baragipompa, kubera bwa bukoko bwose bwahora bugenda konona bijya bindi biterwa buca buja ku giterwa c'ikibonobono. Rero niho tuca tugaruka mu nyuma tukagipompa, bwa bukoko bwose bukaca bupfa. Murakoze. Kibana n'ibindi biterwa kandi cane. gifasha no gukingira ibindi biterwa. Abize bavuga ngo ni lutte biologique, kandi urumva kibana n'ibindi biterwa, kandi barafasha no kubikurikirana kugira ngo ntimugitere nabi. Ibyo rero murabyumvise. Kumbure tugana ku musozo, kuko umwanya uriko uraturega kugira ngo tubone kuja mu masengesho. Twumvise yuko bageze ku 400 abenegihugu bo mu ntara ya Gitega bamaze kwinjira muri koperative. Abatarinjira mubatera akama kahe? Abatarinjira barahombye cyane. Barahombye cyane, mugabo imiryango iracuguruye. Turacabatera akamo ko kwijukira uno mugambi mwiza cyane, umugambi kuva aho igihugu kibonekeyemwo amahoro, haciye habonekana urwaruka rutangura kwiyumvira, rukora ubushakashatsi. Rero ruriko rakora ubushakashatsi, rero niho bwagera kuri uno mugambi. Ariho rero tuce duhamagarira abenegihugu bose kwitabira uyu mugambi, bakawijukira, bakawuzamwo. Ni umugambi, nsubiye inyuma gatoyi, ni umugambi wubatse neza. Akarusho k'uwo mugambi ni uko hamwe wewe wahora urima, ukimbura, ugashora, bikaba biheze, wewe waca utaha. Mugo uyu mugambi, icyiza cyawo ni uko iyo uwugiyemo, ugiye kurima ku ruhande rw'iwawe, ugashora, uzosubira ukagaruka iyo twagiye guhingura, tugashora ibyahinguwe, uzosubira ukagaruka, za nyungu zibonekanye mu nyuma warashoye zikakugarukako. Ati: "Mbega none kubera iki zikugarukako?" Zikugarukako yuko duhimiriza yuko kugira binjire muri uwo mugambi babanza kwitangira umutahe umwe w'12,000 gusa. Wa mutahe rero umwe w'12,000 uca gutuma iyo washoye baca bakubona mu vyuma vya none, mu buhinga bwa none bugezweho, bikaca bituma aho bukera bagiye guhingura, bagashora, za nyungu zibonekanye baca bagushirira kuri konte terega heraba inyungu zarabonekanye. Ni umugambi uje gukora nk'uko iyindi migambi itahora ikora, kuko iyindi migambi, iyo umurimyi arimye agashora, ahejeje gushora, ry'amahera bamuhaye yabatashe, vyaba biheze. Iyo umuntu agiye kubihingura cyangwa umudandaza iyo agiye kubidandaza akunguka, zirya nyungu ntizasubira ku murimyi. Mugo ubuhoho aho ibambewe, ubuhoho warimye bakakugurira, wewe uratahana amafaranga yaho warimye, ukabanza ukagenda ukikura kuya. Hama kwikura kuya, ukaca urindira bakaja kubihingura. Baja kubihingura muri rya hinguriro nyene ufisemwo imitahe, kuko ibya 12,000 wakora, hambavu yuko biza kurima imirima rusange y'ikibonobono, biragaruka bikagura amamashini yo guhingura ca kibonobono. Ni ukuvuga ya mafaranga yawe hayaja kurima mu ndimo z'ikibonobono, hariho n'ayaja kubaka ihinguriro, kugura amamashini. Bisigura yuko hose we muri ayo mafaranga uba ufisemwo imitahe. Niho rero za nyungu iyo zibonekanye uca ugaruka ukashikirwa na wewe. Tubwiye ko hacaja kugura amamashini. Ni ukuvuga agiye kugura amamashini, habayeho uruganda. Muri urwo ruganda hoho ruca bigenda gute? Hazoza gukora abandi? Murakoze cyane. Tuzogaruka turonke ubuzi twebwe hahezeho imitahe? Bimeze gute? Ehe, nagira cyane gose. None reka uruganda, uruganda ruba rwagutse. Uruganda ruba rurimo ibintu byinshi. Niho hahandi rega ba banyamitahe tuzoza turabarondera, ati ngo rega mupakire, ngo mwegeranye amavuta. Ubuzi buriyo cyane. Yego, uruganda ni ikintu cagutse cyane, cagutse gose. Ni ukuvuga naho uzoba uzi umwuga wo kunguruza ibintu ukoresheje imodoka, ndetse gukoresheje n'imoto, uzoshikirwa uronka akazi. Nawe uzoba uzi ubuhinga bwo gukoresha amamashini, ukagenda ukaza uregeranya arya burya bucupa bw'amavuta, hose uzoshikirwa uronka akazi. Erega naho ubuzi ubuhinga, amashure warayize, ibintu vyo gutumatumanako amakuru, urashikirwa, kuko iyo tuzoba turiko turatembera turaba imirima ingene imeze, abazi ubuhinga bwa none tuzogenda tujanye, abo bashikirwe. Abazi ubuhinga bwa informatique bashikirwe, kuko ubu turi mu buhinga bwa none, aho naho woba uri hehe, mu Cendajuru, mu Cankuzo, Rutana. Toya. Urumva hariho ubuzi bwinshi buzoboneka. Cane gose. Ndabwira wowe uriko uraraba kino kiganiro, ni ukuvuga ngo mu nganda bazoshinga hazoba hakenewe abegeranya uducupa, hazoba hakenewe ababuganiza amavuta, hazoba hakenewe iki. Ibyo byose n'ubuzi buzoronka abanyamitahe ba koperative. Urundi ko ndibaza, jewe ndafise barumunanje, Yego cane. ndabaguriye imitahe, boca baja mu baronka ubuzi bumaze kuboneka, bien sûr. Nturabagurira ahubwo? Naraguriye kamwe. Waracererewe, waracererewe. Biroroshe cyane ahubwo, bahamagarira aho tuvanira ngaha, uca ubakomishwashwa, uca uza kubahereza n'akarorero, ati: "Mwabonye urya muntu yari kuri kamera?" Ati: "Urya yahora ari gishomeri." Ati muga ubu kuva aho aronkeye ako kazi, bagashiramo imitahe, bakamuhamagara, akaca aronka rega n'amahirwe. Kisigana ya mavuta watubwiye. Neza. Erega sinari nzi n'ivyo ari byo, nagiye kubimenya ari uko ngiriwe Imana intoye muri benshi, nkaba uwuserukira ino métropole nziza yacu ya Gitega. Nico gituma rero nawe wacererewe, nyaragasa muvyarawe, mwene wanyu, mukuru wawe, murumunawe, mushikawe, bose ubahamagare, imiryango iracuguruye. N'ahandi ho uzosigara uricuza nitwayugara. Urazi ko wa mugambi wo kwiza abantu miliyoni hamwe, jewe nzanye barumunanje, Yego cyane. nzana n'abavyaranje, yuko byoca vyoroha yuko wa mugambi w'abantu miliyoni ukwira. Yego. Ah, okay. Rero ndabashimiye, mwakoze ukanya mwaduhaye. Mbure mugira muje no mu masengesho, mudusengere umugambi ubandanye utera imbere, usengere na Gitega yose bose kabisa, ibintu byose bibandanye bigenda neza. Nawe rero sabe yuko shira kakajambo k'agasunika rugi, ntimutubwire imbega nitwasubira gukenera uzotwemerera ugaruke, kuko uri umuntu ayaga neza, ibintu urabitahura cyane. Yego cyane. Ndetse tuzogukenera ikindi gihe, ndibaza ko bikunze twokuronka uri kumwe na nyene imbono David, Yego cyane. ukatunonganiriza kino kiyago. Numva yuko urumva urabitahura cyane, tugira akantu dusezeranira, sinzi. Murakoze cyane, ndabasezeye, muze kugira n'urugendo rwiza. Hama n'ejo naho buzoca canke na hirya y'ejo, mukankenera nama ndi hafi, muzoce mumpamagara. Mukumpamagara naho akanimero rega ni kakandi nyene. Gasige. 66 516 089. Erega ntidukorera ngaha mu Burundi gusa, n'abari hanze turabakeneye, habo usanga bari bagiye ca Kirundi cacusha. Cyane. Nibankenera ngaha mu ntara nziza ya Gitega, bazondondere kuri izi nimero zirikwirikira: 66 516 089. Murakoze. Uyu mugabo aganira neza cyane, nubwo utagomba kwinjira muri kibonobono uzimurondera, aza kugisha indi migambi myinshi, afite ivyiyumviro bizima, ni umuntu afise ico atahura. Zumurondere zogenda neza, nawe zogaruka unshimire. Turashimiye cameraman Sombi hariya inyuma ya kamera, ibintu yariko abikora neza cyane. Turashimiye umushinga ntayo yaduhaye ikiganiro. Turashimiye n'abantu bose bakurikiye kino kiganiro, cyane cyane wowe ushirako s'abonner yaho kugira ngo uzubandanye no kiganiro, ugashiraho commentaire ati ibintu byagenze neza canke byagenze nabi, gipartage no ku bandi, kuko inziko ntakimaze. Turabashimiye, karibu kandi, ciao ciao, naho butaha. Murakoze.